Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Подписи. Ҡултамға. Подделать подписи. Ялған ҡултамға ҡуйыу. Подделать подписи. Ялған ҡултамға ҡуйыу. Коммунисты утверждают, что кто-то подделал их подписи в направлениях членов УИК. Коммунистар партияһы белдереүенсә, кемдер уларҙың участка һайлау комиссияһы ағзаларына ебәрелгән документтарға ялған ҡултамға ҡуйған. Коммунисты утверждают, что кто-то подделал их подписи в направлениях членов УИК. Коммунистар партияһы белдереүенсә, кемдер уларҙың участка һайлау комиссияһы ағзаларына ебәрелгән документтарға ялған ҡултамға ҡуйған. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».